So hello bayapsong jotono no sari kaham joto chini Tiprasa rubber tappers tei joto naitongnai viewers rokno. Tini ang norokni bagwi haino hai tubui phaijak latest rubber domestic price in Agartala as on date 28 tarik 5 mas 2025 ni sariphang jorani latest update ongkharjak Government of India Rubber Board ni phaising twi update rwjakmano norok bai baksa haino hai share khe nailainani bagwi tubui phaijak. So wngkha bayapsong joto rubber tappers rokni bagwi good news eba khobor kaham, tamni hinmale Delhi no twrwk twrwk rubber rate 1 taka per kg o khe bari tongmani mangpili nukjak tongo tabuk swk jora twi. Age o, ageni bai compare khaikha hwnkhe thanai age 2-3 bosor eba last year eba 2002, 2001 rogo wngkha hwnkhe price, rubber price tabuk hai watwi season wngkha hwnkhe kisa down kwlai thango market o. Phiyaba tabukni 2025 ni salmari je tabuk swk jora twi cholai tongmani hwnkhe watwi jora phano kunu price down kwlai riya, ulta se kasai tongo. Belaino khobor kaham, chini price bwswk jora twi kasakha, obono norok bai baksa tabuk share khe nailainai. So hwnkhe bayapsong norokni bagwi kaisa kok, norokni bagwi ang content kaham tubui manliya, tamni bagwi hwnkha hwnkhe nogo angbo norok haino samung pailaiya, norokbo saimana rubber tappers rok abo samung bahai khe manage ma khlai, obo hai kheno samung pailaini bagwi content kaham tubui phaimanliya. Phiyaba takswk jora twi norokno ang sana nango, tabuk rubber kainani jora, rubber season, aboni bagwi ani aroni je chara tongmani stump no tini phali rohorkha, prai 200 buphang hai phali rohorkha, price hwnkha khe eko 35 rupees per piece khe phali rohormani. Hinkhe tabuk swk jora norok kainani muchung tongkha hinkhe norok kai mannai. Chini oroni chara naiya phano kubun jagani hai chara pai phano norok kai tabukni season no kai narwkdi. Tongkhe bayapsong norok ani screen o nugwi mankhwna Government of Tripura Revenue Department ni bisingtwi obo kaisa issue notice rwjak, watwi nokbar kotor phainai. Obo district, atta district o phainai, West District, West Tripura, Khowai, Dhalai, Unakoti, North Tripura, Sipahijala, Gomiti tei South Tripura. Je atta district tongmani whole Tripura joto jagano watwi hainai. Obo date rwjak wngkha khe 28 tarik, tinini simi suru khainai 31 tarik porjonto phainani bagwi chances tongo. Norok rubber raphuru wngkha khe kisa alert khe radi, wngya khe baksa pherang rokni chances tongo wngkha khe tei plus watwi phaikha khe to rubber bwtwi rok marwkya loss wngwi thango eba pungwi kwsarwi thango, abo hai rok wngwi thango wngkha khe norok kisa alert khe radi. O 28 tarik to 31 tarik porjonto 3-4 din romwi norok alert khe tongdi rubber raphuru. So hwnkhe bayapsong phaidi chwng tabuk direct price ni digi thalai suana. Chini Agartala ni domestic price bwswk jora twi tini ni 28 tarik 5 mas 2025 ni salmario bwswk jora twi rate update kuchugo kasai tong norokno sai khna rwnai. RSS 4 rubber sheet ni price hwnkha hwnkhe 190 rupees, 190 taka o sogwi kha. Uskango 189 rupees tongmani tei 1 taka barai kha per kg o. Tak 190 suja choloi tongo domestic market o, local market o bwswk jora twi choloi no obo to saimaya, obo je dealers eba bepari rokno saimanai. Hwnkha khe tei RSS 5 rubber sheet ni price hwnkha khe 187 rupees per kg, 187 taka o sogwi kha RSS 5 rubber sheet bo. Hwnkha khe tei chini obo to Tripura Agartala ni, hwnkhe Kottayam Kerala o state o teibo barijak norok saimanano. Oro RSS 4 rubber sheet ni price hwnkha khe oro hwnkha khe 2200 suja oro per kg o choloi tongo RSS 4 sheet ni. Tei RSS 5 hwnkha khe 197 rupees per kg, 197 taka o sogwi tongwi kha RSS 5 rubber sheet Kottayam hwnkha khe. So hwnkhe bayapsong norok kisa comment khe sadi, norokni local market o bo district o bwswk jora twi highest rate rwui paijagwi tong, tini swk jora twi kisa comment khe sadi. Hwnkhe next o norokni comment o pick up khe ang jotono sanani bagwi chai tongnai.